Untuk kita semua yang sudah melaksanakan ibadah haji, mari pertahankan kemabrurang ibadah haji. Tapakanjaki matteru ero. Magai idi tu mancaji camming lebba'na okko masyarakat. Makkeda tu tauwe, iyaro lagi, iyaro lagi pole tana marajero, de nalo masiji, apalagi idi. Tapi narekko idi liolo, idi mancaji camming lebba, idi mancaji contoh kade. Ai, kanja apa yanu pole tana maraje, luar biasa. To melo to lao. Kanja'na maneng ita. Yaseng biasa dena, mayaseng biasa magaretta wettunna dena lo, "Weh, pole tana maraje, garetta paga, cantik paga pole, makanja maneng rita penampilanna," dan seterusnya. Mamase-mase mabbicara, mabessa, dan seterusnya. Itulah menjadi contoh okko masyarakat. Dan mudah-mudahan ini bisa kita pertahankan untuk. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ma sya Allah. La quwwata illa billah. Ma sya Allah, kullu ni'matin minallah. Ma sya Allahul khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allah la yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Shalatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Alhamdulillah, mari kita sama-sama menghadapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri lalenna wettuewe nawerengngi Puang Allah Ta'ala nikmat yang begitu banyaknya. Nikmat yang kita tidak bisa hitung-hitung banyaknya. Engkata mabbere jama wettuewe, sebenarnya itu salah satu nikmat yang luar biasa. Aga saba'na, mungkin sampai saat sekarang ini, engka mopa sikampotta, engka mopa bali bolata, bahkan mungkin engka mopa sibolata, bahkan mungkin engka mopa keluarga dekat kita, sampai saat sekarang ini, de'pa nassempajang mangeribi. Cocok mo kira-kira ro? Iya. Makanya idi maneng ki hadir, yale tanra sukkuruketta ye, engkata purani massempajang mangeribi. Yang paling kita syukuri adalah kita sholat maghrib dengan berjamaah. Luar biasa. Engka tau iyemani niwereng cenning ati melo lo mabbere jama, kepo mani. Nappa ka sedih melo kasi lo mabbere jama we. Tapi kepo ni. Makanya di mana ki hadir, sebelum kepo ki. Ya, magala mopi jokka, pergunakan waktu sebaik-baiknya ini. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya mari kita mengirimkan salawat dan taslim kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaih. Sebelum saya lanjut, saya berharap kepada seluruh yang hadir pada kesempatan ini, mari kita kirimkan suratul Fatihah kepada salah seorang tokoh agama kita, alena Kiai Haji Abdul Salam Tarebbi yang telah meninggal dunia. Ya, beliau adalah guru kita yang mungkin biasa tampil juga di tasbih ini. Beliau meninggal dunia tadi, sebagai beliau jabatannya terakhir sebagai MUI Pinrang, Ketua Majelis Ulama Indonesia Kabupaten Pinrang. Mari kita kirimkan suratul Fatihah. Semoga beliau, kalau ada khilafnya, semoga diampuni segala kekhilafannya, dan semoga diberikan kesabaran dan ketabahan kepada seluruh keluarganya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Jamaah dimuliakan Allah. Pada kesempatan yang singkat ini, yang sangat mulia ini, yang saya sampaikan sesuai dengan momentum sekarang ini, yang para duyufullah, para tamu-tamu Allah, yang sekarang ini untuk Kloter 7 Sidrap yang sudah berada di kediamannya. Engka maneng lesu untuk Kloter 7 ini. Makanya untuk kesempatan ini, yang saya sampaikan adalah mempertahankan kemabruran ibadah haji. Ini sangat penting ini, bukan hanya yang baru-baru dari Tanah Suci. Idi maneng, kita semua yang dari Tanah Suci, yang mungkin tahun lalu, yang mungkin 2 tahun lalu, atau 3 tahun yang lalu, atau beberapa tahun yang lalu, yang sudah melaksanakan ibadah haji atau ibadah umrah, mari kita mempertahankan kemabruran ibadah haji kita itu. Bagaimana caranya? Yang pertama adalah, ini ada beberapa poinnya. Untuk melihat apakah ini mabrur atau tidak, yang pertama adalah ONH-nya yang dipakai, iyaro napake mabbalanca, mulai dari pertama menyetor sampai ongkos yang ke sana, dan belanjanya macam-macam, itu adalah assalenna anu hallala maneng. Assalenna pole ko anu hallalae. Degaga garu-garunna. Degaga massalauna. Degaga gare-garena. Itu adalah salah satu prasyarat untuk kemabruran ibadah haji. Aga saba'na? Yang namanya Baitullah itu ipasanre okko Puang Allah Ta'ala. Sininna tu aga ipasanre ko Puang Allah Ta'ala, itu adalah hal yang luar biasa. Masjid ini adalah buyutullah. Ye. Baitullah, Ka'bah itu Baitullah. Magi nipasanre ko Puang Allah Ta'ala? Nasaba alena lagi Puang Allah Ta'ala, alena Puang Allah Ta'ala yang memberikan syarat itu, bahwa untuk sampai di sana itu musti anu mapaccing maneng, Pak. Pada mitu idi maneng ki hadir. Narekko idi punna bola, kita yang pemilik rumah, dan kita akan kedatangan tamu. Narekko engka to poleta, iko dena makanja stanna ero to polewe, mallura ajena, mabbungka-bungka ajena, massapatu menre bolae, mallempo-lempong ero ajena ro, dena mapaccing, pasti kade, tabe, paccing-paccing ulo ajeta. Paccing ulo. Iye bolaku, iye ya punna. Jadi de wedding tama kecuali mapaccing pa ajeta. Mapaccing pa, paccing ulo ajeta. Kita bisa dan berhak untuk melarang orang naik rumah. Kenapa? Idi punna. Idi punna bola. Di sana Baitullah, Puang Allah Ta'ala punna. Dena melo Puang Allah Ta'ala kore-kore anu dena makanja. Musti mapaccing pa. Makanya makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba." Iyatu Puang Allah Ta'ala sitongeng-tongenna, naseng Nabitta, iyanaritu Puang mapaccing, De namelo tarimai narekko de namapaccing. Pada midi maneng keddi narekko to massempajangi. Iko to massempajang, narekko syarat sahnya kita bisa lakukan dan lengkap, itu bisa sah. Weddingngi sah sempajatta. Tapi untuk diterimanya belum tentu. Belum tentu. Engka tanra-tanrana. Aga tanra-tanrana ero? Narekko ero baju ipakewe, bajutta ipakewe, anu yennau, anu yennau, ai, marejjing itu. Makarejjing itu. Iye. Makarejjing atarimangenna itu. Iye, de natarima Puang Allah Ta'ala. Nabitta sallallahu alaihi wasallam melihat seseorang yang berdoa. Onro tanrena limanna melo doang. Maka tanre limanna melo doang. Akkadai Nabitta nita ero to melo doang ero. Pekko carana melo itarima doanna. Itawai. Iyero pakeangnge napake ero. Anu de nahallala. Iyero anre tamaku wettanna ro. Anu de nahallala. Pekko carana melo itarima doanna. Anu de namapaccing. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Makanya untuk ke tanah suci itu, nasenna mopa tanah mapaccing, tanah suci, maka itu prasyaratnya adalah harus pi anu mapaccing maneng pa. Sininna ero di store, ONH ta, musti anu mapaccing maneng pa. Anu hallala maneng pa. Iya. De nawedding engka kore-korena. Iya. Makkeda gurutta almarhum, gurutta Kalibelawa, gurutta Abdul Malik, gurutta Abdul Malik Muhammad. Ketika masih hidup, ya, saya lama belajar sama beliau, ya, di Sengkang. Makkeda gurutta, itu narekko engka tau anu de nahallala, napake makkasuwiyang. Pada narekko wae teme ipake mabbissa. Wae teme ipake massessa. Narekko wae teme ipake massessa pakeang, mapaccingga pakeatta? Pene tattamba ro ta'na. Ye. Pada mai ero, narekko anu de nahallala, ipake menre tana marajae. Anu de nahallala, ipake massempajang. Ye. Seperti itu modelnya, akkalarapangenna ro. Jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itulah ini mancaji prasyarat itu. Untuk kemabruran ibadah hajinya, maka harus anu hallala pa. Iya. Yang kedua adalah, iyanaritu ikhlas ketika melakukan. Iya. Aga si ikhlas koro? Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Iya. Makkeda untuk yang namanya ibadah itu, musti makanja paniae, makanja pakkattata. Apalagi yang namanya ibadah haji itu. Iya. Dua kali disebut di dalam Al-Quran, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Walillahi, akkarana allangi. Jadi napammula memang ni Puang Allah Ta'ala, walillahi, akkarana allangi. Musti makkarana Allah pa tauwe. Musti nakarana Puang Allah Ta'ala pa ketika melakukan ibadah haji itu. Yang kedua, wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Passukkui ibadah hajitta nenniya ibadah umrata lillahi, nakarana Puang Allah Ta'ala. Dua ayat ini menggambarkan bahwa ibadah haji ini makanja pa keillasatta. Mapaccing pa iro. Iko dena mapaccing, marejjing iro. Iya, mapaccing. Makanya, ketika yang mungkin tahun depan, ya, mungkin beberapa tahun yang akan datang, yang akan berangkat itu, itu gurutta tu napoda memeng ni. Makkeda ero to melo menre tana maraja ero, tapamegewi yasengnge sempajang toba. Iya. Pamegewi ero setiap malam. Setiap malam lakukan salat tobat. Mandi tobat, salat tobat, perbanyak istighfar. Magai? Meloki lao tana mapaccingnge. Mapaccing pa ye. Ye ku de nasuruntu anu mapaccingnge, sibawa anu mapaccingnge, iyanatu biasa nengka tau pole, toli masussa napau. Tatanrangi, Bu. Tatanrangi. Nengka to pole tana marajae, toli sussana mi napau. Weh, bennengnge wisseng makkeda marejji pale. Bennengnge wisseng makkeda masussa pale. Marejji pale. De memang wenre. Iye. Pak, biasanya wengkalinga makkoro. Wih, marejji ji pale narekko tolo tana marajae. Masussa. Wih, liwa rejjinna. To malupu maga. Maka takkoki. De nengka naponyamengngi. Toli sussa bawang napau. Tanre itu. Tanre. Kade tau ye. De namakanja. De namakanja ibadah haji. Magai? Yetu narekko tollokoro, tollokoro. Narekko simata marejjimmo, maka rejjing. Tapi toli elengnge lomo-lomoang, toli manyameng pappeneddinna, toli makanja nasedding ero pappeneddinna. Kan anu mapaccing memang. Mapaccingi ati, mapaccingi. Diberikan kelapangan dadanya. Lapang dadai, iya. Diberikan kemudahan. Maka seluruh proses ibadah hajinya itu, mulai dari keberangkatannya, dalam perjalanannya sampai di sana, sampai perpulangannya, de nengka, toli manyameng pappeneddinna, diberikan kemudahan. Iya. Jaji ero to pole wero, tatanrangi. Nengka to pole tana maraja kade we, kanja pa sedding okoro. Tennapodo kasi, toppemeng iweressika dalle masagena. Melo sika sedding jokka. Melo sika sedding jokka. Kade, sininna siji-sijikku ye, bali bolaku ye. Tabu-tabu ko dui. Attabu ko dui. Magai? Kanja pa narekko tona tana marajae. Manyameng sedding pappeneddingnge, tattamba sissengnge, makai ki kuro sissetta ro. Ye, tattamba sedding paddissengengnge, tuli engka pagguruki dan seterusnya. Jadi yang dibicarakan itu, yang diutarakan itu adalah sesuatu yang bermanfaat. Anu makanja napau. Jamaah dimuliakan Allah. Kenapa seperti itu? Karena keikhlasannya. Ikhlas sipegoi. Diberikan kemudahan, diberikan kenyamanan, dan seterusnya. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian yang ketiga, bahwa ciri dari diberikan kemabruran ibadah haji itu adalah ketika lesuni ko toddangangngi, toddangangngi. Ternyata tattambe amala'na, tattambe decenna, tattambai pakkasianna. Yang mungkin dulunya, yolo-yolona iyaro, jarang irita lo mabbere jama. Jarang lo mabbere jama. Ternyata sekarang ini, weh, alena mariolo. Alena mariolo. Iya, engkani Pung Aji. Engkani Bu Aji. Mabbere jama. Ya, mungkin sebelumnya jarang kita lihat. Jarang kita lihat. Isana newe te ana, weh, kanja pa mabbicara. Mamasi-masi mabbicara. Ya, mungkin dulunya tidak seperti itu. Ada perubahan frontal. Ada perubahan di dalam karakternya. Iya, yang dulunya malas mengaji, yang sebelumnya ya biasa makuttu, yang sebelumnya masekke, sisenna pole, weh, bessa paga. Tuli rajin mabbere. Nah, tuli engka ro, ya, tuli melo mabbere. Jokkaki matu bolae makkeda aga se, to melo mappanre. Rajin seperti itu. Maka itu tanda itu. Tanra. Kada itu, iya, alhamdulillah. Yang menjadi masalah narekko bunge'mi makkoro. Bunge'-bunge'mi. Iko mette lennye'ni. Nah, kada siulami bawang ko aro. Nana liu 40 essona lennye'ni. Ah, makanya ini pertahankan itu. Tapertahankan iro. Makanya ibadah haji itu memang sulit. Tapi mempertahankan itulah yang lebih sulit. Mempertahankan kemabruran ibadah haji itu. Iya. Magi? Nasaba itu narekko to pole tana marajae, apalagi narekko to massongko pute, sebenarnya itu simbol itu. Iya, simbol e, kede poleni tana mapaccingi. Ketika melakukan ibadah haji, nasengnge Nabitta, "Man hajja walam yarfus walam yafsuk kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh." Makkeda Nabitta, nigi-nigi tau pole tana maraja melaksanakan ibadah haji. Ketika melakukan proses ibadah haji itu, lam yarfus, najagai, najagai lilana, najagai, de nengka nakatimu-timu, de nengka napau marota, de nengka nannoko, de nengka napau sala, de nengka nappangewang selama proses ibadah haji itu. Walam yafsuk, de nengka namalanggar, pegau dosa-dosa ro, pegau pelanggaran. Kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuh. Maka Nabitta messuni pole ri dosana. Samanna silalona rijajiang pole ri wettanna indo'na. Degaga dosana. Jadi itu pale narekko pole tana maraja tauwe, ketika melakukan dengan baik, ikhlas i, makanja niatna, tidak pernah melanggar, makanja ero timu-timunna ro tuli mabberekkada makanja. Maka itu tau itu samanna silalona jaji. Pada ana loloe. Kanja'na tu narekko pole tana maraja tau. Tapi narekko sabali'na de nakkuaro, de nakkuaro, maka rogiki. Magi narogi? Rogi duita, rogi wettutta, rogi watakkaleta, matakko bawami. Makanya di mana-mana saya sampaikan ini, yang sebelum ini, sebelum melaksanakan ibadah haji itu, ketika ada kegiatan-kegiatan manasik haji, ini saya sampaikan bahwa kenapa Allah sebelum Zulhajji itu, sebelum Zulkaidah, sebelum Zulhijjah, engka yaseng Ramalang. Bulan suci Ramadan itu, okkonro ilati tauwe yang akan melaksanakan ibadah haji itu. Apanya dilatih? Ilati malupu, ilati maddoja, ilati sabbara, ilati timunna aja nakapopo ku Ramalangnge. Mappuasaki. Iyanaro ilati selama 1 bulan lamanya. 1 bulan. Siulengngi kalipu ilati ro. Orang yang sudah dilatih itu, nanti ketika masuk melaksanakan ibadah haji, maka engka modala'na. Engka modala'na. Jadi matanra tu narekko tau makanja puasana tauwe, nalo tana marajae. Yeko taddua jammi, tellu jammi tauwe terlambat anrena, naparreng itu. Makkeda, "Ko Ramalangngi, 10 ki lagi 2 jam de to manre." Hi, makana kenapa 3 jam terlambat anre manokoni? Napi 4 jam de nanre, tappa kelaparan ni gare. Na 10 ki 2 jam, 10 ki 3 jam ko Ramalang ilati. Magi dini paratte ero kagero. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Aga pikoro? Ilati tauwe sabbara. Itu narekko Ramalang maddojaki. Ilati tauwe sabbara. Mattaraweki, monto manre subuh. Ilati tauwe sabbara. Narekko engka modalana sabbara, baru dia melakukan ibadah haji, makanja ibadah hajina itu. Makanja ibadah hajina, magi? Sabbarai. Nah, sininna proses ibadah haji itu sabbara mana petena jaji. Sabbara pi ko anteriki. Melo jamba, melo teme, sabbaraki nasaba magi 10 to yolota. Iya. 10 to yolota to maseka teme. Pokokna sabbaraki. Eda to malur nasaba aseka kamana ye. Aseka kamana to yolota ye. Jaji sabbaraki mattajeng. Sabbaraki. Sikamaraki, lemaneng elona. Engka melo mappoto lampu, engka melo de. Sabbaraki. Sabbaraki najaji. Jadi pesanna gurutta ye. Ya, saya masih ingat juga. Pesanna gurutta Kalibelawe. Gurutta Abdul Malik. Makkeda gurutta, yero to melo-melo tana marajae, yang berangkat itu, aja natellumi koporo tabawa. Siaga koporo nabawa tana marajae? Dua yang besar itu. Ya. Ada lagi satu kecil. Aja natellumi. Siaga pale tase? Berapa kopor dibawa? Paggenne 40. Paggenne 40 koporo tanawa. Tellu ise'na pakeang. 37 aga ise'na ero? Asabbarakeng ise'na. Jadi 37 koporo asabbarakeng. Sabbara pa tauwe. Sabbara pa matteru. Engka irita masala-sala, sabbara matae. Engka irita, dena aga sennaro, dena pusininnawa, ipasappuru ri arota. Semuanya memerlukan kesabaran. Timutta, ai tahangngi. Bennengnga wedding ero tolome tana maraja ero, le palaster, tim palaster bawani timue. Aja nakapau-pau. Aja tuli mannenna. Aja tuli mannoko. Aja nappangewang. Ini palaster ye. Nasaba de to gaga baca-baca waji. De'ga baca-baca waji. Nia'mi basi papangkaukeng. Ye. Masalahnya adalah, engka naita mata, masala-sala, leipausi. Mappangewassi. De'gaga, pokokna mappangewang tauwe. Cedde-cedde mappangewassi. Sikamarana mappangewassi. Apalagi narekko mallaibineng tau menre. Tuli mappangewang itu. Cedde-cedde mappangewassi. Magai sisala pattujungngi. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Itu ujian, ujian kesabaran. Sabbara pa tauwe. Sabbara pi ko kamaratta, sabbara pi ko mattawapaki, sabbara ko maddempaki, sabbara ko dari Arafah itu, sabbara pa tauwe ke Musdalifah, ke Mina, sabbara matteru tauwe. Teta moto ko media, teta moto ko di media itu, egana tau mannoko. Egana tau mannoko, egana tau mannenna. Magi nakaro nannenna? Karena tidak memiliki kesabaran. Ipudanni ko petugas e, sabbaraki. Sabar menunggu bis, sabar. Tapi de nasabbara, pokokna meloni lettu Mina. Mallalenni. Siaga kilo ni alaleng? Najuju ko poro'na. Najuju ko poro'na mallaleng, 6 kilo, 8 kilo. Magi de nakoro? De nasabbara. Iya, de nasabbara. Inilah ini, pelajaran-pelajaran ini yang akan ke sana musti modal kesabaran. Sabbara pa tauwe. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, makanya ini ibadah haji itu hanya satu kali seumur hidup. Iko sempajangnge, iko de nasa sempajang mangribi, teka kamu mangribi baja sih. De nasa sempajang subuh, taunna subuh umpamanya, engka mau masuk subuh. Tapi kalau ibadah haji, Ye ku de namakanja satu kali itu, pada salama. Pada salama, rogiki. Iya. Agatta rogi. Rogi maneng. Rogi waramparatta, rogi wettutta, rogi tekkota, rogi perasaatta, rogi maneng. Makanya pesanna gurutta iya. Yang akan melakukan ibadah haji itu man istata'a. Apa itu man istata'a? Bukan hanya finansial, tapi dengan ilmu. Engka papaddissengenna tauwe, dimodali dengan ilmu. Masalahnya adalah, iyepa tauwe melo magguru narekko macawe'i, macawe jokka. Loni mammanasi, cakkaruddu apo. Ye. Kamapa ka yolli mammanasi ya kedai. Dia naperhatikan itu ku mammanasiki, ma-HP mi. Mammanasiki ma-HP mi. Engka ga nengkalinga ku makkero. Engka mopa yase'na ero. Yolli mammanasi, iyaro indo'na melo jokka, tapi ana'na nasuro. Iko nawakili kana, iko na jokka. Mage sibuk ka iya. Ye, sibuk i. Yenaro mega katulu-tulu menre ero makkoro. Nasaba de najampangi. De najampangi yang namanya manasi itu, bimbingan manasi. Ipudangi, ipagguruki makkue, ipagguru makkue. Lettu'ni koro toli makkutana, makkutana. Niga melo mutanai? Iyaro sibawa melo natana, karena namanya ada tu uccengi. Ye. Artinya adalah butuh ilmu. Butuh ilmu. Jadi, ero melo to menre, ya mungkin belum, ya akan berangkat tahun depan ini, mulai sekarang ini, aja tapaja magguru. Lewat belajar orang yang sudah berangkat, ya, iro polewe ro, mittena ro, agguruki okkoro, agguruki ko gurutta, belajar buka-buka buku. Engka tu bobokna ero pole tana maraja ero, tabukka-bukka ero. Aga wajibna hajiwe, rokona hajiwe, doa-doanya itu, dibuka maneng, selalu ki belajar. Narekko engka mo modalata makkoro, ada modal ilmunya, maka engkana tu paddissengenna, engka modalana. Nah, ditambah lagi tadi itu, ya musti perbanyak salat taubatnya. Pakanjakiwi ku ramalangngi, pakanjaki modal asabbaraketta dan seterusnya. Itulah modal-modal yang akan kita, apa namanya, lakukan di sana. Magi satu kali seumur hidup. Sisemmi siumuruki nawajiki Puang Allah Ta'ala. Kenapa? Karena itu membutuhkan eppa sulapa ero. Eppa sulapa musti pakanja maneng pa. Jamaah dimuliakan Allah. Selanjutnya adalah kemabruran ibadah haji itu dilihat ketika masih di sana. Wettunna koro, setelah melakukan proses yang wajib-wajib itu, kan iwaro wajib ero de'to nasiaga. Enneng essona bisa selesai. 7 hari paling tinggi. Maka setelah itu atau sebelumnya, dia melakukan yang namanya sunnah-sunnat. Iye, mega sunna-sunna napegau. Yang natambah lagi sunna-sunnatnya. Iyaro dia umrah sunnat, laoi koro, rajin ke masjid, dan di sana perbanyak tawaf sunnatnya, dan seterusnya. Ketika di Madinah, rajin lo masiji, dan seterusnya. Itu ibadah-ibadah sunnah itu. Napamega koro. Pada mai itu idi kumai, ye. Narekko meloki mita makkeda ero sempajatta makanja, tatambai sempajang-sempajang sunna. Engka yolona, engka monrinna. Iye. Iye ku wajibmi bawang, wajibmi. Wa sempajang wajitta mi, degaga sunna-sunnana, maka iye ku engka koro sebbo-sebbona cedde ro, dega pallepe'na. Dega pallepe'na. Iyemi narekko engka sempajang sunnata yolona, engka monrinna, narekko engka koro de namakanja sempajang parelluta, engka wedding attepa-tepangengngi. Engka yolona mangeribi, engka monrinna issa, yolona subuh, yolona loro, monrinna loro, yolona assara, dan seterusnya. Tapamega iyaro. Tapamega sempajang-sempajang sunnata. Ditambah-tambah lagi yang lain. Sempajang witiritta, sempajang tahajudta, sempajang duhata, dan seterusnya. Iye. Magi nakaro? Supaya engka ero modala'ta ro, engka nawajitta, ditambah lagi salat-salat sunat. Dan itu menjadi tanda, tanra iro. Makkeda tauwe makanja sempajanna. Sama dengan haji itu. Wah, iya, makanja hajinna iya. Magai, ketika sampai di sana, puas-puaskan dirinya. Pokokna iya, iko koro upakanjaki ladde berejamaahku. Magai, mumpung ada di sana. Narekko lisuni, magai. Satu kali kita salat wajib di sana, sisengngi massempajang mangribi okko Masjidil Haram, sama dengan 100.000 kali okko Masjid Muhajirin. Berarti, siaga ji yaseng 100.000? Itu 74 tahun. Wekka 74 taung massempajang mangribi ko, hanya satu kali di sana. Luar biasanya di situ. Magi, namanya tanah suci. Okko Madinah, wekka sisengngi massempajang mangribi koro, wekka sisebbupi massempajang kumai. Okko Baranti e. Siaga yaseng ro sisebbu ro? Artinya adalah begitu egana sempajang-sempajang koro wedding ipegau untuk dimanfaatkan waktu sebaik-baiknya. Namun demikian, perlu nipakanjaki. Ada kasus terjadi. Engka majelis taklim, kadeka tegi lo alena ro, ero anggota majelis taklingnge. Kadi engkami ku bolana, Pak. Magi jarang ni uta lo mabberjama. Kade anu, Pak. Genne'ni gere sempajanna. Genne'ni. Pikir sagenne, kade alena caritai. Makkeda itu iya wettukku ko Mekkah, rajinga mabberjama. Magai, ustaz e makkeda, ustaz e, pembimbingnge makkeda, satu kali salat di sini, pada naro, maka okko Toddang Anging, ekka 100 pi sebbu massempajang. Jaji nasakuru yaro, pokokna salat lima waktu okko maneng masiji. Okko maneng masiji. Sininna sempajang parelluna okko maneng masiji. Jadi tu nase makkake genne'ni sempajakku. Jadi melo napaja-pajai. Melo napaja-pajai massempajang. Mukamma iro. Satu kali di situ 100.000 kumai. Jadi narekko wekka duani, wekka telluni, wekka eppani, mapaladde'ni. Jadi mega ladde'na sempajakku iya, melo napaja-pajai yolo. Iyena yasengnge haji mabbarutu asenna. Mabbarutui, haji mabbarutu asenna ero. Tania haji mabrur. Magai, iyena riaseng mappahabba tulo asenna. Mappahabba tulo. De nakkuro pahanna ro. Mabbicara appalammi. Appalanni. Degaga yaseng genne sempajang, degaga. Degaga yaseng ipaja sempajatta. Selama nyawa kita ini, engka mopa nyawata. Engka mopa nyawata, engka mo mabbarung-parungngi, engka mopa mallulessu napasetta iye. Nawajikengngi Puang Allah Ta'ala. Iyasengnge sempajang. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah, idi manengnge yang sudah melaksanakan ibadah haji ini. Iyaro pole tana marajero, yang mungkin bukan hanya tahun ini, ya, bukan hanya yang kemarin malam. Untuk kita semua yang sudah melaksanakan ibadah haji, mari pertahankan kemabruran ibadah haji, tapakanjaki matteru ero. Magai idi tu mancaji camming lebba'na okko masyarakae. Makkeda tu tauwe, iyaro lagi pole tana marajero, de nalo masiji, apalagi idi. Tapi narekko idi liolo, idi mancaji camming lebba, idi mancaji contoh kade. Ai, kanja apa yanu pole tana maraje, luar biasa. To melo to lao. Kanja'na maneng ita. Yaseng biasa dena, mayasi biasa magaretta wettunna dena lo. Weh, pole tana maraje. Garetta paga. Cantik paga pole. Makanja maneng rita penampilanna dan seterusnya. Mamase-mase mabbicara mabessa dan seterusnya. Itulah menjadi contoh okko masyarakat. Dan mudah-mudahan ini bisa kita pertahankan untuk seterusnya. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, idi maneng ki hadir, yang tidak ke sana, yang tidak ke sana. Yero dena pole. Tapi kita di sini, okko to dangangnge. Pekko carana meloki lolong ibadah haji makkoro? Na degaga duita. Degaga duita. Degaga dia setor. Iya, degaga setor. Pekko carana melo lolong ero? Maka solusi dari Nabi adalah okko kampotta kita bisa mendapatkan pahala haji. Appalang haji mi lolongeng. Taniaki haji. Tapi appalang haji bisa kita dapatkan. Di antaranya adalah ini. Loki mabberjama ku masiji. Nigi-nigi to sale bolana dalam keadaan mutatahhiran, dalam keadaan suci, engka memeng na jenne na sale bolana. Nalo masiji mabberjama, sempajang wajib nalo. Maka Nabitta ka'ajari hajjati. Nalolongi tu pada appalanna appalang haji nalolongi. Jaji di maneng engka hadire, sisengngi lo massempajang mangaribi, lo masiji, apalagi massempajang issa siki matu ye, maka kita mendapatkan pahala haji. Appalang haji talolongi. Taniaki haji, tapi appalang haji talolongi. Apalagi besok lagi, subuh si. Massempajang subuh. Lah, monro masiji. Monro masiji, purana massempajang subuh, tudang-tudang. Maga senna, maccarama te monro maringkalinga. Purero, monro si, massikiri-sikiri. Sampai terbit matahari. Lettu mompo matana essoe. Iye mani nalisu, pura mani massempajang sunna ko masiji. Pura massempajang sunna, sempajang sunna aga senna ero? Namanya sempajang sunat isyraq namanya. Ya, salat sunat isyraq. Atau awal duha, dua senna ero. Bisa awal duha, bisa isyraq. Orang yang seperti ini, massempajang berjamaah subuh, nainappa tudang-tudang, gangka mompona matana esso, aga napegau tudang-tudanna, wedding mengkalinga ceramah, wedding massikiri-sikiri dan seterusnya, maka dia mendapatkan pahala umrah, pahala haji, umrah haji, sempurna hajinya, sempurna umrahnya. Jadi mappammula baja. Mappammula baja tapi gonir. Iya. Aga sabana? Kita bisa dapatkan di sini pahala haji ini. Iya, miro itu masalahna, makurang tapegau makkoro. Makurang tapegau. Biasa ka makkeda ka magi de tapegau de makkoro kada nalellung jamang iya. Megala de jamaku. Purana mo massempajang subuh luppena. Namo melo doanna de to. Magi nalellungi jamang. Ka menomoi itu nalellungki jamang, engka to nalellung tosi Cina. Pangoji iro. Mai toli mabbala, mabbala. Kada nalellung Cina. Tapi kesa nalellung ko Cina. Kada meli waja. Iya. Depa na makanja tudangi. Kada anu masija, awaja masija. Mele waja, anu, mele waja cicilanna motoro'e. Eno, nalallo to sinra makkoro. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi di mana ki hadir? Di mana ngi? Untuk salat berjamaah ini, salat berjamaah, apalagi salat subuh tadi itu, memang membutuhkan kebiasaan. Itu yasengnge kebiasaan, makkumi toparo, ipassa-passa pa najaji. Lemak berjamaah ipassa-passa pa najaji. Iko ni passa tu marejjing. Ya. Loki massempajang subuh, apalagi narekko bosi-bosiwi. Bosi-bosi guttu, mate lampu topi, maja topa lalengnge, dena. Okko kitu mappikkiri tu, engka toni setangnge mabbici-bici. Kada namu ko bola jaji to. Okko na bolamu. Ya, jaji mo. Dena najaji, okko si bolata massempajang. Isenna ko bolata massempajang. Pura mo massempajang na cakkaruddu kada tinro ni olo, bosi-bosi mopi. Pada salama. Iya, iya, engka manenni setangnge. Iya. Artinya adalah, artinya ini, semakin sulit iyaro jama-jamangngero, biasanya itu mega appalanna. Al ajru ala qadri masyakka. Bahwa pahala yang besar itu biasanya juga dengan berbarengan dengan kesulitannya. Itu narekko engka pakkasiang marejjing-rejjing pegau, biasa to tu makanja, mega appalanna itu. Sama dengan ibadah haji. Ibadah haji sulit, tapi appalanna luar biasa. Al hajjul mabrur laisa lahu jaza illal jannah. Nai haji mabrur e, de gaga wale-wale'na iwerengngi Puang Allah Ta'ala kecuali suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jamaah dimuliakan Allah, oleh karena itulah mudah-mudahan kita semua yang keluarga kita yang sudah melaksanakan ibadah haji tahun ini, mudah-mudahan diberikan pahala yang luar biasa, hajinya diterima, diberikan haji yang mabrur, insyaallah naputtamai surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan kita semua yang sudah melaksanakan ibadah haji yang mungkin tahun lalu, yang beberapa tahun yang lalu, semoga kita bisa mempertahankan kemabruran ibadah haji kita. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ada manfaatnya buat kita semua, ada berkahnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.